Tanü asen Aor tia jenjang tajungba küma jangratema asenok lanu putu nung aliba ya kechi agi ta shisadangrabangla, asen jakdang parnok tsübur ishikati kanga dang meranga inyakba agi yamai jangratema lentet lenteta asenok lanu putu lia arudagi. Item tsüburtem tapayutsü ka aika dang alima nungi pila ogo. Saka tang kü den mensem asen tsürabur Reverend T. Alemeren Ao, shiba putu ana asem tashi asen Aortem dang masü saka Indian lima aser international level tashi nung nisungtem yangluja tanela ani tena arogo asoshi nükdang tajung ka nokdaka lir. Pa den sensak asemtsü mensem nung kanga dang maongka ta bilema sensak asem tenzükner. Ni bilem nung tanü tendak paji Tejen Lai mapang nung Abraham ama tamangtir, tamang tulu akaba Tsüngrem tenzüker obala Reverend T. Alemeren lir. Anungji pa taküm lanua otsü nungi tenzüka, tang pa teinyakdak ministry tem indang tatsüka sensak asem tenzükdi. Oba na onok den sensak asemtsü asoshi, mapang agütsütepa asoshi kanga dang pelar. Ne den sensak asem tenzüka, ni mezüngbuba tasüngdangba ka asüngdangnübaji, na lanua koma kibong nung süa yintet, aser lanua mapang koma liasü, iba indang tatsüka shiang ni? Okay. Masü atangtet Tsüngremer taochi tulu ajanga, Kibubai jatetba kibong ka nung, ni süa yintet. Ni masüdang, kübu aser kütsü Dimapur liasü. Iba mapang nung, aonung asem metitemi, Tsüngremi pongmang nung kübu den jembi. Mezüngbuba aonung, shidokang ta pa dang ashi. Anungji anepdang pai saker, kidang aliba süshi ajak amung tena, benüwagi ayong nung shidok. Ano, tanuba aonungjia, iba kasaji Tsüngremi pa dang shidokang ta ashi. Anungji pai anepdang saker, kiyoktsü ka bener, atem nung, jara nung, kechisa mamerükba temali ajakji shidok. Saka ano, tasembuba aonunga Tsüngremi kasaji pa dang shidokang ta ashi. Pa kanga rata lidang, arogo tenzüketami, pa dang iba pongmangji yamai rateta ashi. Na ya sü shidoktsü, ki shidoktsü atema ashi masü, Yisu dak amanga na merüktettsü atema ashi ta metetdaktsü. Anungji pai tasü ita Impur alu. Iba mapang nung Dr. G. R. Billy missionary liasü. Missionary ba iba nem tesayuba agütsü amang, aser 1929 July 15 nü Impur nung pa baptitsü. Iba sülenbo pa Mokokchung yim Baptist arogo nung deacon aküm. Pa yamaji deacon mapa inyaka alidang ni July 1, 1931 küm aso. Anungji ni Tsüngrem tenüng kanga dang asanger. Obula amanger külenang na asüa di na? Pa amanger külenang, pa bapti külenang, pa deacon kümer külenang, tesüngmangtsü ni aso. Iba temoatsü nung aru na ya. Okay. Aser na lanua Mokokchung yimdak süa yintet na? Ya. Mokokchung yimdak tang. Mokokchung town nung kübuji Mozü kidang coke inyaka liasü. Oh, Mokokchung town, Mozü kidang. Mokokchung town nung, Civil Hospital nung. Acha, acha, acha. Pa coke, okay, asütsü, British government-i shimtet. Oba nübuji tenüng shiba liasü? Kübuji shirakbabo Temen Tanglok. Saka officially register nung Tangshiba ta dang zülua lir. Aser na atianua koi ka? Kü atianu keti tamosang ana. Aji ka ser ka taküm lir. Aser kei taküm lir, ano kenu ana lir. Oh, acha, acha. Hao, hao. Na lanua koma sa na indet rongsen tsütsülena timtema liasü asü mesüra na tsübur den koma indet aser school-a kongi oa tenzük ibaji kar ashitsü asü? Kü lanuaji kanga tim metemi dang kibong tajung nung indak. Kübuji British nunger mapang nung, government mapa nung, mapa tila ka dang saka, inyaka liasü. Anungji onok kodanga tim metemi dang, kanga anabu alarang, parnoki masütet. Koba school nung azüng? School ji ni mezüngbubaji LP school. Acha. Iba mapang nung Assamese medium dang liasü. Assamese sai dang sayu. Assamese. Assamese sai dang. Anungji Assamese school nungji class A nungi Assam tashi. 1942 nungi 1946 tashi azüng. Iba sülenji Pastor Cullen English medium middle school. Aji government school lir. Idakji class pezü nungi trok tashi. 1947 nungi 1949 tashi azüng. Iba sülenji Government High School, Mokokchung nung class 7 nungi 10 tashi. 1950 to 1953. Tom tashi azüng. Okay. ELB school jibo Assamese nung liasü na? Assamese nung dang jembia, Assamese nung zülu. Oh, Assamese script amshia dang zülu. Alphabet ajungaji Assamese. English maten. Aserbo sayuba ja Assamese agi dang. Assamese dang sayu. Süra bangla itemjibo asenok Naga nunger aor masü tsümar dang aha na? Tsümar sayurtemji shinoksa nai bilemteter. Headmaster ji tsümar liasü. Saka assistant temjibo ano aor liasü. Adang parnoka Assamese ko nung zünga ana. Okay. Süra middle school nungjibo English. English middle school nungjibo, jibo Assamese masü. English agi dang. Okay. Ano high school nungji English dang. Okay. Amshi. Iba mapang nung na? School azüngertemji nenok odang, iba school nungji kui ka shi liasü, Mokokchung nung? Primary nungji aika masü. Saka middle school nungibo aika liasü. Kechiyong iba mapang nung ni metetba Impur nung ka liasü. Aha, Impur High School. Tanü oajibo, aji Mokokchung asünungji. Odang Ao lima ajak nungi, ano Naga lima tesempala nungi arua agi azüng, Mokokchung nungi. Okay, kanga junger. Na license koka azünga do? Tsüngrem taochi agi. Odang züngnübaji tejangraba liasüji. Okay. Odang nganang junga dang züngogo. Okay, na matric pass sür külen ano college koleni ao? Iba sülenji ni college mezüngbaji Eastern Theological College nung 1953 nungi tenzüka 58 tashi azüng. Aser iba sülenji Union Biblical Seminary. Acha. Aji Yavatmal. Yavatmal. Maharashtra lima nung. 1962 nungi 1964 tashi azüng. Aya. Onok masüdang. Aya. Iba mapang nung ya na? Naga nunger Aortem yabo iba tashi oa azünger maliasü do na aika? Ai, aji dang secular college aika liasü. Theology college ibo ni metetbaji Assam dang liasü. Kaji Jorhat. EDC. EDC. Tanü obaji Serampore. Aser kaji UBS, Union Biblical Seminary. Yavatmal. Taji tashi aikabo maliasü. Saka odang Aor, Naga nunger, item nung shia zünga liasü. Nenok class pur ya Aortema shirnoksa asütsü, iba mapang nungji? Eastern Theological College nung onok pezü liasü, class 4. Okay. Kaji Dr. Emu Aier. Oh, Emu Aier, Longjang. Kaji Mr. Likok, Reverend Likok, Ongma, aser R. Lison Molungyimsen. Onok pezüji classmate liasü. Oh, very good. Hao, ano na school azüngba dang jagi meyipa arutsü saka tanaben lanua mapang tuki ken meyipa odi. Na lanua mapang, nai mama tetsüsa tatalokba kar bilemteter, mebilemteter? Ni kü lanua odang mama tetsüsa experience baji o, kü taküm nung ni Yisu Khrista agizükba. Ibaji ka kodanga mamar. Kanga dang junger na Yisu Khrista lanua nung ya ajurua na kümkui ka asütsü ibaji? 1948 küm September 8 nung ni Yisu agizük. Adi ni 48 tete ni küm 13 ta nung alidang. Shiba sayutsüngir ajanga? Reverend Sübong Mibaji master dang liasü. Okay. Saka paji kanga dang bendanga agütsüba taküm ka. Pastor jibo Imkong Tajung. Saka Reverend Sübong Miba ani külen revival ka liasü. Acha. Anungji iba mapang nungji ni pai invitation agütsü. Aser iba invitation agütsü külendi, tsümi kanga kü mulungjang nung, jembi nungji, ni respond asü September 20, 1948. Okay. Ni Yisu agizük. Oh. Ano iba jidang masü, ano 1952 June 15 nü Tanela Temeshi kü dang aru. Oh. Aser iba mapang nungi tanü kü taküm nung temelenshi tulu. Okay. Ajangshi aruba ni kanga dang Tsüngrem tenüng asanger. Yisu Khrista agizük, aji ser külen lir külen ang ano Tanela Temeshi ne dangi arubajibo ano mapang balaka nung. Aji mapang balaka. Nai meteta. Aji meteta dang. Mai pelentsü sadang. Ibaji senep temer. Aonung sasema mapang nung. Revival program ji June 15 nü atam. 1952. Reverend Rikham. Acha, pai ania liasü, Mangmok yimdak. Aser ibaji senepji temer külen. Onok sasema mapang nung, ni tanlaki tiyong nung, window ka anasa mena liasü. Aser Tsüngrem Tanela ka madaki aru. Iba mapang nungi, pai kodanga ni metoktsü. Aser pai anibaji, mai pelentsü sadang, ani arogo. Nai Tanela Temeshi ne dangi arubaji. Nai koma balaka metet? Adi oda tebang aki ashitsü makokba experience ka. Iba mapang nungi tanü kü külen, Tsüngremi jembibaji, mai pelentsü sa. Ato Tsüngremi anibaji, yamaji liasü. Iba sülenji, liyonga arudang, ne den teti iba Tanela Temeshiji tena aliba nai meteter asü mesüra kenkenbo Tanela Temeshiji silence a lir ama na Tanela Temeshi den ne indang journey ji koma-sa arur? Odang pa kü dak aliba, kü den alibaji, paji person. Anungji ni mai pelentsü sadang ani aru. Alima nung mopung temokong ajanga, aser ano yipru ajanga, anisong ajanga, jajaba mapang nung, tangar shisa puludang, shisa mopulutsüba. Temulung temer kechi inyaktsü, ano kongya aotsü, memetet talidang, Tsüngremi direction agütsüba. Aser nisung ka kü den ali nung, paji ni memeteti malir. Ao, Tanela Temeshiji Tsüngrem, obala Tanela, Yisu Tanela, tenüka yimangur, saka paji person. Anungji pa kü dak alibaji, kodanga mai pelentsü sadang, ni meteta liasü. Jangja, jangja meteter. Okay. Aya, ano mapang tajungka nung na experience ji jembidi. Ano ni tasüngdangba ka asüngdangdi. Na matric to pass a ta ser külen, Theological College balala nung zünga arogo na. School mapang nung, college mapang nung, na leadership kechisa agi aru itemja bilemteter asü? Ni Government High School nung alidanga, Tsüngrem taochi agi kanga dang na, anisi nungji, ni class 9 nung dang liasü saka English CE, CE youth paji ana kama lemsa. Class 7 nungi 10 tashi ka. Ano terok nungi tekübok class asem tashi. Tanung tekübok len aliba C dangji Ao CE. Aser temalenji English CE. Aser iba English department nungji Government High School student, aser National High School student anabong dak liasü, saka ni office bearer, ni president shimtet. Haridas, paji vice president, Limawati, paji secretary, Yimolangba, paji assistant secretary. Ta onok president shi liasü. Okay. CE tetezüji kechi aka? Christian Endeavor. Tangbo CYE agi balano. Acha, acha, acha. Ao. Theological College nung azüngdang, nabo timtem kecha melidang züngtema dong rongsentsütsü sang? Kecha timtem maliasü. Kechiyong support atema timtem maliasü. Aser tsüngremi ni lanua, ano college maodang, Yisu agizük tanela ta mesharu nungji, sarasademtsü ajung mesü nungji, class nungji ya kanga takok ngua inyak, iba sülenji library nung azüng study, aji temer konda na break liasü, ni aji tea garden nung kü kija oa agi. College-i aluba küm nungi, college toktsüba küm tashi, iba tea garden nungji kü kija Tsüngrem den sensaksem liasü. Anungji iba jagi odang kechisa nung ni yaria liasü. Tsüngrem baji. Tang na ministry nang jembidi. Mezüng ministry na kong inyak? Ni college number anogo 21 Tsüngrem dang. Jio college number ni kechi inyaktsü ta ni Tsüngrem dang sasam anogo 21. Iba mapang nungji Tsüngremi ta meliaka Nagalima ajak samaotsü jembi. Anungji ni aji lemtet. Yamaji lemtet lia Ao Baptist Arogo Mungdangi field evangelist asü shimtet. Aser ki tonga iba osangji bena aru. Saka ni aji magizüktet. Tanü o nung Phom Mungdang nung field director asütsü shimtet. Aser ki tongaba nungji arua ki asüngdang. Saka ni aji magizük, saka ni 1958 aser 59 ji anogo 411 oji nang ao. Koleni ao? Arogotem semdang ao. Oh, shinga ya ma sür nung na? Aji tolopji mali, saka Tsüngremi jembi nungji yamaji ao. Aser iba ajanga, ano Tsüngrem tenüktsü asoshi tangazükba jenti angu. Okay. Naji gari maliasü do iba mapang nung na? Tetsüng agidang ao di. Aji shio yim 345 tema jaja. Isemdang. Tetsüng agidang. Tetsüng agidang. Aiya, that's wonderful. Iba sülen di ano ka. Aji temerbo arua ki, Impur nung Bible school. Parnoki asüngdang. Ano Impur nung Bible school nungji tesayur mapa inyak. Aji October nungi 1959 nungi 62 tashi. Iba mapang nungji sano Impur nung arogo pastor asütsü parnoki nungloktsü. Aser iba sülenji 1964 nungi 70 tashi evangelist mapa inyak. Aser Sunday school ka netsü pungu. Aji Ao nung atokdaktsü, kü nem nungloktsü. Aser ibaji Tsüngremi yaria takok ngudaktsü. Iba mapang nungjibo Sunday school kaket ya maliasü na? Aji Ao lima nung All India Sunday school kaket akia liasü. Saka aji peria mali, anungji CE, CE sa odi Christian Education Department of Evangelical Fellowship of India. Aji curriculum yanglua lia. Ket ajunga agi netsü pungu. Beginner, primary, junior, aser intermediate, senior. Ta ken 3-4 course. Tang asenok ABAM kübok Ao arogotem, Education Department, CEd. Kanga takok ngua aoba ni angazükbaji. Foundation bo na yanglutsüba nung dang raloka ao ta asüba ya ji tanü confirm aser. Item jagi jembi arutsü saka tongtibangsa nai tamalen shisemba do. Nai Ao arogo ajak na ministry metenzükdang, semdanga jaja ta shia lir. Ao dang masü, Ao dang masü. Aor dang masü. Nagalima. Oh, Nagalima. Okay. Tang onok lanur putu yagibo nenok putu mapang nung arogotem kechi tia lir memetet süngdo na. Tasünung, na sema senzüdangji limapur yimtimba sa litsü do. Ati Ao lima nungbo limapur maliasü. Oh. Saka Tuensang district ama, Mon district ama na. Iba ama nungjibo limapur timba, tamanger ishiba liasü. Aser iba mapang nungji laptep tsüngtepba mapang liasü. Aser nisung kolak lapsüker arua agi yimtiong nung metaba na. Ibaji aika dang liasü. Ayo, na ya ngo. Aji ngo. Saka ni kechisa na, kecha mesembai dang achia na ji. Ayo. Saka kima nung nisung kolak meta lir, ki telung nung an na, tepsete, metsü mano kidang, sora ka tsüba. Aji dang mechitet. Ayo. Tanga bo ajak chitet. Saka kima nung nisung kolak yur, ki telung nung anshi na, metsü mano ki sora ka tsüba. Aji dang bo, nisung kolak to film. I know. Tuensang area, Mon area, Mon aser Tuensang area. Aser ado, iba sülendo na Impur Bible School ya na, student koi ka liasü iba mapang nung na mezüng join asüba nung? First year, second year, third year ta liasü. Ni kechiba Bible School i aru ta sünung, headmaster ji Rikem, aser assistant ba ji T. Likok. Tena, aser second year nunga aika liasü. Third year nunga aika liasü. Saka first year nungjibo, Jami imdak nungi nisung ka, sentiba ta sü ka dang liasü. Ibaji kata kanga dang kongshi nungji, ano Rikemi ka dangji pa yariang ta sünung ni, ai dang sü, iraji, tena tenji ni sama, masü mapaya. Oh, okay. Aser Bible school nungjagi külemi, na joko Sunday school department ya do na? Ni iba mapang nungji pastor inyak. Oh, Impur pastor. Impur pastor inyak. Aser iraji kümana inyaka no further study ao. Oh, acha, acha, acha. Further study, BD ao. BD, BD ao. Okay, okay. Aser aji mepa arubabo? Evangelist. Evangelist aser. Ao lima nung dang. Ao lima nung dang. Okay. Nenok evangelist iba mapang nungja training yok meyok mungtangi? Iba mapang nung yamaji maliasü. Yamaji maliasü.